Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad jama'na fi hadzal manasah wa ala alihi wa ashabihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum, yang mulia Pak Geuchik, yang mulia seluruh tokoh masyarakat, yang mulia ketua pemuda, yang mulia kepada seluruh hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermula bab yang ketiga pada menyatakan siksa orang yang minum arak. La'anallahul khamra wa ba'i'aha wa syaribaha wa mushtaribaha. Peugah lé Rasulullah, dilaknat oleh Allah Ta'ala atas orang yang membuat khamar dan orang yang berjual dia dan orang yang meminum dia dan orang yang membeli dia. Meunyoe bahasa Aceh, simat taloe, sipèh bajoe, sidong keudroe, sama rata. Ha, meunan. Ilôn hana kudong keudroe, sama cit. Ilôn nunggu hana kumupat, kuduek kudeungoe ureueng mupat, sama cit. Ilôn nunggu hana kuduek kudeungoe ureueng mupat, kuseudia panteuk keu ureueng mupat, saboh cit. Ilôn nunggu hana kuseudia panteuk keu ureueng mupat, até geuduek inan kuat beuet ié keudroe, saboh cit. Nyan dong aduen na. Nah, meunan ku. Jadi ureueng peugöt khamar geulaknat lé Allah. Ureueng peubloe geulaknat lé Allah. Ureueng bloe geulaknat lé Allah. Ureueng konsumsi khamar geulaknat lé Allah. Ureueng peugöt, pabrik, geulaknat lé Allah. Agen geulaknat lé Allah. Ureueng bloe geulaknat lé Allah. Ureueng hana bloe hana sapeue pih. Tengok nyan ada gobi. Ada gobi, ha, geulaknat juga lé Allah. Udah laknat nyan. Ha, ya ka teuntèe beungèh Allah lah. Meunyoe Allah beungèh ka teuntèe geuazeueb lé Allah. Peue khamar nyan, peue umi. Kullu muskirin khamrun. Tiep-tiep nyang mabök nan jih khamar. Wa kullu khamrin haramun. Dan tiep-tiep khamar huköm jih hareuem. Kullu muskirin khamrun, deungoe bupaham. Tiep-tiep nyang mabök nyan nan jih khamar. Peue jih model jieb, peue jih model piep, peue jih model suntik, peue jih model, model, model macam-macam model. Yang namanya benda itu bisa memabukkan, itu namanya khamar. Kon piep mantong, jieb mabök, mabök, khamar. Piep mabök, mabök, khamar. Suntik mabök, mabök engku, khamar. Yang namanya sesuatu itu yang bisa membuat kita mabuk, itu namanya khamar. Itu engku meuseu tapajoh bakong, talhat bakong, talhat, tapiep bakong, tapiep bakong ureueng tuha. Jadi geubloe bakong ureueng tuha, geulhat. Ai geulhat bak nyoe, bak gusi, kan geulhat bak bintéh. Watèe geupiep, watèe geulhat bakong bak gusi, geumabök. Nyan peue gobnyan nyan mengkonsumsi khamar? Hana. Pakon? Karena sifeuet yang dikandung lé bakong tidak bisa memabukkan. Kebetulan mabök. Geupajoh ranup. Ka mabök. Aléh pineung, klat that, aléh gapu le geuboh, aléh hom ha teupeue. Pokoknya ka mabök, ka reuneng geuh. Geupajoh geumat, kamat, kamat, kamat ku, kamat, kamat, reubah ku, kamat ku. Ya, ka mabök geuh. Nyan peue ranup nyan jeuet keu khamar? Hana. Karena hana sifeuet mabök nyang dikandung lé ranup. Na ureueng peugah, meunan ureueng peugah. Tapiep ganja meunyoe mabök hareuem. Hana mabök, hana hareuem. Nyoe raya salah. Raya panyang, meujanggot, meujambang, salah. Pakon meunan? Nyang peurtama, huköm Allah ka meubilah-bilah, ka meukhut-khut. Keu ureuëng tuha, hana mabök, ka keuh hana hareuem lé ureuëng tuha, raseuki that. Di aneuëk muda barô peuphon, pih meuganjak, mabök, ka keuh hareuem. Hanjeuet meunan huköm Allah. Peue mabök, peue hana mabök, huköm pih meuganjak hareuem. Pakon? Karena sifeuet nyang dikandong lé ôn ganja nyan bisa memabukkan. Na sifeuet mabök lam ôn ganja nyan. Keutika tapiep peue mabök, peue hana mabök, huköm jih teutab hareuem. Jadi hanjeuet bilah-bilah hai jih. Takoh laén. Na ureuëng peugah, meunyoe takalon gamba udeb, gamba udeb nyang teubuka aurat, meunyoe geutanyoe meunafsu teuh, meuintisyar teuh, intisyar zakar, ibeudôh ata nyan, ata nyan ureuëng agam, ata nyan ureuëng inong, ibeudôh, ha, meurot ibeudôh, kamoe meurot nyan ureuëng inong, meurot nyan ibeudôh. Nyan barô hareuem. Meunyoe hana nyan, hana hareuem. Nyoe surah nyoe salah that-that. Salah that-that. Pakon meunan? Huköm Allah ka meubilah-bilah. Ureuëng tuha umu 80, geubloe HP BTK 2. Geunonton filem tulhon inan. Ék na ibeudôh, Teungku? Pajan ibeudôh, meudroe han ibeudôh lé. Hana. Keu gobnyan hana hareuem. Keu aneuëk muda, ka hareuem, hanjeuet meunan huköm Allah. Peue na meunafsu, peue hana meunafsu, huköm jih hareuem. Pakon? Karena hal filem nyan bisa membangkitkan nafsu, walaupun hana bangkit keudeh. Muphom? Ha, keudeh neujak beuet pat laén. Geupeugah-peugah lé ureuëng laén, kon teungku peugah, nyoe pasti kon teungku peugah. Neujak beuet bak kon teungku. Wahai teungku, ganja meunyoe mabök hareuem, hana mabök hana hareuem. Salah, hanjeuet meunan. Kalon gamba udeb meunyoe meunafsu hareuem, hana meunafsu hana hareuem. Salah, hanjeuet meunan. Huköm Allah hanjeuet meubilah-bilah. Sama mandum, chik, putéh, tuha, muda, mandum sama. Hana beda. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lagi akan datang pada hari kiamat orang yang minum khamar hal keadaan hitam mukanya. Muka geuh hitam. Hitam ada doa. Lé nyan lom dan merah dua matanya. Aneuk mata hu, muka hitam, tak gurahi. Dan lidahnya sampai ke dua susunya. Lidah meulet-let trok bak di. Maka keluar pada mulutnya itu nanah, itu bit lanoh. Maka terlalu benci segala manusia kepadanya. Manusia nyang na di blang padang mahsyar mandum beunci keu ureuëng nyan. Ureuëng teuh, ureuëng nyang muka itam, nyang mata mirah, lidah geuh teusét u luwa, éh susu, éh dik geuh. Lam babah iteubiet lanoh. Cukup beunci seluruh manusia nyang na di blang padang mahsyar. Soe ureuëng nyan? Ureuëng nyang konsumsi khamar. Maka jangan sekali-kali memberi salam kepadanya, dan jangan kamu ziarah kepadanya tatkala ia sakit, dan jangan disembahyangkan apabila ia mati. Maka bahwasanya Allah Ta'ala menyiksa seperti orang yang menyumpah ibu bapanya. Ya, negara. Meunyoe meurumpok bak jalan, bék bi saleuem. Padahai geutanyoe kan sabe-sabe Islam geuyue bi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lah di. Sama-sama Islam. Bahkan Rasulullah keu Yahudi geubi saleuem. Bahkan Rasulullah keu Iblih geubi saleuem. Keu Iblih geubi saleuem. Tapi keu ureuëng konsumsi khamar, bék bi saleuem, kata Rasulullah, bék bi saleuem. Dan jangan ziarah kepadanya tatkala ia sakit, sakit, bék jak. Dan jangan disembahyangkan apabila ia mati. Mati, bék sembahyang. Na gasa, gasa. Dan jangan ziarah kepadanya tatkala ia sakit. Sakét bék jak, meurumpok bak jalan bék bi saleuem. Dan jangan disembahyangkan apabila ia mati. Meunyoe maté bék seumayang. Ya geutam Rasulullah, geutam. Rasulullah tegas, bak maksiet tegas. Ibu tegas bak maksiet, bék subhanallah sabe, subhanallah, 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 bék. Dan barang siapa minum khamar dalam dunia ini, maka diharamkan oleh Allah Ta'ala atasnya dalam syurga. Dalam syurga han teumé jieb khamar. Pakon han teumé jieb dalam syurga? Teuma hana tamong syurga, pane teumé jieb man? Hana tamong syurga, han teumé jieb. Hati-hati umi, uroe nyoe umi, nyan khamar nyang tapeugah nyang teungoh tameucukot nyoe umi. Nyoe luar biasa umi, hana gampông nyang hana tanyan. Seluruh. Meusaboh Aceh, meusaboh Indonesia, meusaboh donya. Seluruh. Maka jaga aneuk umi. Meunyoe aneuk hana jaga, jadian lagée nyang kaka. Ipoh mak, idot mak, itumbok mak, bahkan na koh takue mak, uap sabu-sabu. Meunyoe kon sabu-sabu lé, mungken ma takoh takue. Han mungken, hai lôb lakai teuh. Hai lôb lakai teuh mak takoh takue. Hana seujarah, tapi watée takaji seujarah tatrét masa Rasulullah, soe ureuëng nyang koh takue ma? Hana. Tatrét masa Nabi Isa, soe ureuëng koh takue ma? Hana. Tatrét sampai trok bak Nabi Adam keudeh, hana ureuëng koh takue ma. Salah satu nyang jaminan tamong neuraka, jaminan tamong neuraka. Habil ipoh Kabil. Oh, Kabil poh Habil? Habil poh Kabil. Nyoe jaminan tamong neuraka karena poh adoe. Nyoe poh adoe biasa angku. Biasa meunyoe jameun poh adoe. Tapi meunyoe poh ma, koh takue ma, dari masa Nabi Adam sampai trok bak masa Nabi Muhammad, udeb Nabi, gohlom na cerita, gohlom na seujarah. Hantom pernah tadeungoe geupeugah-peugah lé gurée-gurée, hantom. Tok bak akhé-akhé lam lawét-lawét nyoe, uap, uap sabu-sabu. Bék neupike nyang uap teuga that ibuet Quran kon. Hanya rata gampông adanya ureuëng nyoe, rata gampông. Maka hati-hati umi-umi mandum, peue aneuk neuh dara, peue aneuk neuh muda, begitu tamat SD, neujak jok bak teumpat pendidikan agama, neupeuturi agama, neupeuturi Allah. Meunyoe droeneuh én jaga cuma di rumoh saja én jaga aneuk neuh. Bak meulikot droeneuh ka laén. Soe si nyang jaga aneuk geutanyoe? Iman, iéleumé nyang ka taposoe nyang dada jih, nyang keu nyan nyang jaga aneuk geutanyoe. Tayue hai tem, sidroe hai peubuet maksiet, pakon? Karena ka na iéleumé dan ka na iman. Tapi meunyoe hana iéleumé, hana iman, isom-som bak geutanyoe, isom-som, isom-som, nyang jih beuleupah jak ngon agam. Isom-som, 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 ijih beuleupah jak meuinong. Uap, uap hana iéleumé agama lam tuboh jih. Jaga umi, jaga. Bersabda lagi akan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dikeluarkan akan orang yang meminum khamar daripada kuburnya terlebih busuk daripada bangkai. Dan suatu kandil yang bergantung pada lehernya. Na kandi, dak bahasa tanyoe, engko kena bak kaméng nyan, ata kring-kring bak kaméng nyan. Meunyan tabayang aju takalon pih hana lom. Meulah bak takue. Dan suatu kadah pada tangannya, bak jaroe na saboh benda, dan dipenuhkan barang antara kulitnya dan dagingnya beberapa ular dan kala. Ya, bak kulét na kala, bak tuboh na uleue. Dan dipakainya dua kaus daripada api neraka. Maka hangatnya dua kaus itu sampai kepada otaknya. Geupeupakék bajée nuraka, su'uem. Geupakék bajée nyan su'uem meudhok-dhok utak. Ju utak anggô. Nyang ban brat su'uem. Dan sedudukan dengan Fir'aun dan Haman dan Karun. Saboh gampông ngon Fir'aun. Ngon Fir'aun saboh gampông, ngon Haman saboh gampông, ngon Karun saboh gampông. Fir'aun salah satu daripada makhluk Allah nyang jaminan tamong nuraka. Tengok ngon deungon jih. Hai tanyoe kon tanyoe nyoe, maksud jih, geutanyoe nyang bagian konsumsi khamar, kon tanyoe. Tanyoe hana inoe peusoh deungon segala arwah. Ruwiya an Aisyah radhiyallahu anha, ka telah berkata lah Aisyah radhiyallahu anha, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa memberi makan orang yang minum khamar satu lukmah," ureuëng nyang konsumsi barang nyang mabök, tabi makanan satu lukmah, saboh am, lukmah saboh am, satu lukmah, saboh am, dibinasakan atas tubuhnya dengan beberapa ular dan kala dan limpan yang menggigit ia hingga hari kiamat. Na muphom nyang bahwa lam kubu. Sibarang kasoe nyang bi makanan keu ureuëng nyang mabök. Kon keutika mabök, gobnyan buet keu bagian konsumsi barang mabök. Dak jak bak tanyoe acara khauri, pesta lah. Atawa ureuëng meuninggai dan sebagainya, meuninggai syara, meuninggai apa, meuninggai buah, meuninggai ureuëng syik, ka troh awaknyan. Ada bi makanan, kon saboh lukmah, boh pingan. Maka geuadeueb keu ureuëng nyang bi nyan. Watée maté, dipalét-palét lé uleue lam kubu. Lheueh nyan lom dikab lé kala dan dikab lé limpion, ikab sampoe trok uroe kiamat. Ni kala. Mada neuk tham, ha mungken, wah. Tatuléh, dan bèk tatham. Nah, agen sabu-sabu bèk jak keunoe tatuléh bak pamflet. Agen sabu-sabu bèk jak keunoe. Bèk. Ha? Kan ka jeuet meutaniet pajoh mie na pahala teuh. Meutaniet ipajoh asèe pih na pahala teuh. Taniet ka ipajoh lé asèe. Na cit pahala teuh. Nyoe nyang meumasalah, tabi makanan keu jih, tanyoe keunong adeueb. Nyoe masalah. Taniet barangkaho jeuet. Dan barang siapa menyampaikan hajatnya, maka serasa menolong meruntuhkan agama Islam. Sibarang kasoe nyang peutroh hot jih menyampaikan hajatnya. Ada ureuëng meukat. Tanyoe meukat ngku. Ka meuhajat ineuk mubloe bak tanyoe, tapeubloe keu jih, tateupeue jih toke sabu-sabu, tateupeue jih bagian sabu-sabu. Tapeubloe nyoe, tapeubloe jih keu jih. Nyang hajat nyang dibutuhkan lé jih, hajat jih trok gara-gara tanyoe. Nyoe geutanyoe geukira lé Nabi ureuëng nyang peureuleuh agama Islam. Nyan dum desya. Nyan ureuëng panco agama Islam tanyoe. Ka gura. Nyoe dumpeue jeuet tapeugah. Tapeugah lagée tapeugah, nyang buet lagée buet. Dumpeue jeuet tapeugah. Meunyoe ureuëng ka mabök sabu-sabu, hana cara. Hana cara ilôp. Ilôp tapeugah lam punyueng hana cara. Kecuali sidroe dua. Meunyoe ureuëng agam ka pungo keu ureuëng inong, ureuëng inong ka pungo keu ureuëng agam, dumpeue jeuet peugah. Teutap lagée droe. Jeuet neukheun kah bèk ka pakai HP. Lôn bi péng kah sibuleuen 300. Hai tu uang péng. Hana yum péng, bèk meuyum HP. Ka mabök. Hana lé cara. Teuma tapeugah soe teupeue na sadar sidroe dua. Ya. Kiban? Kan dari peue ipeugöt. Meunyoe ipeugöt dari benda najih, ya najih. Kon dari benda najih, ka keu kon najih. Engkeu dari peue ipeugöt lé sabu-sabu nyan? Peue dari tuleueng bui? Peue dari tuleueng asèe? Dari peue ipeugöt? Asai ka peue ipeugöt, baru jeuet tajaweueb najih ngon kon najih. Kon ateueh nama mabök jih najih. Toh jih ôn ganja. Ganja ka watèe tapi mabök, tapi jih jeuet mè lam seumayang. Jeuet mè lam seumayang ni. Teuma sabu-sabu jeuet mè lam seumayang, angkeuet beumuphom dari peue ipeugöt. Meunyoe hana tateupeue dari peue ipeugét, hana jeuet tapeugah haju najis, dan hana jeuet tapeugah pih hana najis, karena tanyoe hana muphom. Umi nan teuoh sabu-sabu. Hana. Deungon nan sagai. Ilôn pih hana, nyoe. Deungon nan sagai. Na ipeugah-peugah lé ureuëng lagée peue, lagée Teungku Haji peugah. Lagée Ajinomoto, peugah lé ureuëng. Na ipeugah lom lagée peue lom, lagée saka. Keuban buet hom, hana teuoh nyan. Dan barang siapa memberi pinjam 1 dirham daripadanya, tapi mutang péng keu jih. 1 dirham. 1 dirham nyoe sang kira-kira 4 gram meuh. 4 gram meuh. Sang kira-kira sang geusurah lé gurée-gurée teuingat lôn, daerah 4 gram meuh. Tim nyoe 2 gram, si manyam, si manyam leubeh bacut. Barang siapa memberi pinjam 1 dirham daripadanya, maka serasa-rasa telah membunuh ia akan seorang mukmin yang saleh, nyang bi desya. Desya lagée tapoh ureuëng malém nyang taat, nyan bi raya desya. Meunyoe tabi mutang péng, meunyoe taputang péng keu ureuëng nyang konsumsi barang nyang mabök. Barang siapa yang halalkan arak, maka bahwasanya orang itu lepas ia daripadaku dan aku lepas daripadanya. Ureuëng peuhaleue barang mabök. Nyoe Nabi lheueh, geupeulheueh jih. Ha, han geutulông jih. Makna jih peue? Nyan Nabi kon umat geuh nyan. Nyan kon umat Nabi. Kon umat Nabi Muhammad. Masa Rasulullah baru jih saboh watée tinggai seumayang, cok parang, koh takue. Oh, bana ureuëng tinggai seumayang ureuëng nyang teungku. Bah meunan keudeh, kadang tinggai taubat jih. Kon nyang maksiat hana biarkan. Biarkan maksiat desya teuh. Sukutun alal maksiati maksiatun, diam di atas orang yang berbuat maksiat sama seperti kita berbuat maksiat. Taiem ateueh ureuëng peubuet maksiat. Sama lagée tanyoe peubuet maksiat. Tanyoe tapeugét pesta. Ka trok muda-mudi ka sapat inan teungoh malam ka iduek. Bacut-bacut, bacut-bacut tau, bacut-bacut. Phon blah dek, nyang ka cok bangku ka beuet keudeh ka tau. Nyang ka pemuda-pemuda ka bloe ata nyan bibit sapu, bakong beu. Sabu-sabu beu piem hinan. Po rumoh na geuteupeue, geuteupeue. Sukutun alal maksiati maksiatun. Diam di atas orang yang berbuat maksiat sama seperti kita berbuat maksiat. Nyan desya ureuëng peubuet nyan geuteumé lé po rumoh. Dumna desya malam nyan. Na desya nungku ubé gunong Uhud. Nyan po rumoh walaupun meugroe-groe teungeut ubé gunong Uhud jih desya. Nya meunan. Sama dengan maksiat geuyue tham. Bahkan na hadis Rasulullah, meunyoe na maksiat hai tham ngon keukuatan, hai ngon keukuatan ngon abah. Hai ngon abah? Peue ngaleh. Pertama dengan keukuatan. Lam gampông na ureuëng piep sabu-sabu, geusyik na keukuatan, teugah. Lam gampông na ureuëng péh batée, teugah, na keukuatan geusyik. Geutanyoe teungku-teungku hana keukuatan. Ha, nyang na haba, bak-bak khutubah peugah ata nyan, bak-bak peungajian peugah ata nyan. Idéh pangkat hana lam gampông, teungku pih kon. Ha, hai ngon nyan, ngon até. Makna ngon até, nyan maksiat, bék lôn jak keunan. Nya meunan. Nyan iman paléng laéh iman. Nyan ka meu-eu iman nyan dum. Na laéh iman nyan dum ngon até, meu-eu iman, laéh that lom. Geuyue tham. Ka, taulang saat nyoe. Sukutun alal maksiati maksiatun. Ie ateueh maksiat sama lagée tanyoe peubuet maksiat. Lam gampông na maksiat, taiem. Nyan desya geutanyoe man saboh gampông taiem. Trok aneuk dara, trok aneuk muda reuneng hana meuné, jak rumoh tanyoe. Duek-duek aneuk dara geutanyoe keudroe, phon jiôh iduek. Jiôh-jiôh iduek. Dudoe ka to, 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 ini ka pai dah geumiet jih ka poh-poh 11 malam. Taéh keudroe, nonton TV keudroe tu. Nyan maksiat. Taiem geutanyoe jipeubuet maksiat. Sukutun alal maksiati maksiatun. Nyan desya meurumpok geutanyoe. Dumna malam nyan desya keu jih. Oh, desya keu jih engku ubé laôt. Aku ubé laôt keu geutanyoe. Toh beutôi? Lagèe nyoe lah beutôi, lagèe hadis Nabi beutôi. Ureueng piep sabu-sabu, ureueng mabök, meurumpok bak jalan, bèk bi saleuem. Ka saboh. Sakét, bèk jak. Maté, bèk seumayang. Nyang keu meunan beutôi. Bèk tanong sapat meunyoe geupeuhaleue. Teuma na ureueng peugah ngon ku, "Meunan geudeh bèk tatham-tham jih. Nyang ka abéh tasawuf watèe nyan." Hana kon nyang maksiet teutap geuyue tham, maksiet teutap geuyue teugah. Hanjeuet iem nyang ureueng peumaksiet, teugah. Lagèe nyan jeuet nanggroe, hana takalon langsong. Jeuet, cit geuyue peujroh zan. "Inni fi zanni abdi bi," lam hadis kudusi. Tapeujroh zan teuh. Jadi, bèk zan nyang kadang-kadang han item, Teungku, cit han item. Han item. Takalon kon cit ka hinan ka runéng, bahkan ka itumé sigoe, ka idrop sigoe, cit han jroh zan teuh. Seubeutôi jih geuyue peujroh zan geutanyoe. Dumna tingkat peujroh zan. Dumna tingkat peujroh zan. Sidroe peumuda, jameun, jameun, sidroe peumuda. Asai ka malam jih ka ijak u rumoh lonte. Itamong rumoh jih. Hana trép teubiet. Nyang itamong rumoh lonte jih. Hana trép teubiet. Itamong rumoh lonte jih. Hana trép teubiet. Dumnan mantong geuyue peujroh zan. Ék jroh zan teuh lah. Han, walaupun han geuyue peujroh zan teuh. Han item, han item, cit lonte. Asai ka malam jih ka itamong keudeh, itamong keudeh, itamong keudeh, itamong keudeh, itamong keudeh, itamong keudeh, mandum itamong bak lonte. Até tanyoe pasti kheun, "Oh, tiep malam di abang nyan." Walau demikian, zan geuyue peujroh keu jih. Ternyata di pemuda nyan, ternyata watèe cék, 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 wala ka cék, itamong lam rumoh lonte jih, jak jok péng. Dak basa tanyoe, nyoe 4 péng kah 1 juta, malam nyoe bèk kameulonte. Itamong lam rumoh jih pih lagèe nyan, rata rumoh itamong, rata rumoh itamong. Rumoh lonte, nyoe kah bèk kameulonte malam nyoe. Maka geuyue peujroh zan walaupun meunan. Tapi maka jeulaih-jeulaih, han item jroh. Ka jeulaih aju. Ada tanyong bak ngon tanyoe, "Pat kabloe kah?" "Bak si pulan." Ék jroh zan dah anu. Man nyang gèt tapeujroh zan lagèe teungku peugah. Peujroh zan teuh. Nyang keuh hana tateupeue jeulaih. Ha. Ha. Nyang keuh, contoh jih, takalon jih ka kaya. Takalon ka ibloe blang, ibloe glé. Nyan tapeujroh zan teuh. Teugai keureuja. Hana peureulèe cék-cék gob. Ha, meunan. Hana peureulèe cék-cék gob meunan keudeh. Hana peureulèe cék, pané péng, tinggai ibloe blang, pané péng, tinggai ibloe moto, barokon moto itam, nyoe ka putéh agoe, barokon rayeuk, nyoe ka ubit agoe, keuneuk pot beureue asu, nyoe hana peureulèe cék-cék ata nyan. Pané, pané keudeh, hana peureulèe koreksi-koreksi gob. Ha, mungken meunan bunoe peurayaan ka diah kadang. Ha, hana peureulèe koreksi-koreksi gob. Peujroh zan keu jih. Mam nyang ka nyata-nyata itu minggu, peue pané jroh zan. Jeuet teungku lagèe nyan, tapeujroh zan keu ureueng nyang kaya mendadak. Jeuet. Teupeu bak geuceumeutôk, ceumeutôk, tumpok gurôe meuh kadang. Hana peugah bak tanyoe. Mé kudée keu geupeubloe, ka ék geubloe moto, ka ék geubloe neuheun. Nyang keuh jih peujroh zan. Hana keujelasan tateupeue. Teuma dari abah keu abah. Na nyang peugah na, na nyang peugah hana. Teuma meunyoe lam gampông jih ka ma'ruf, bak abah ureueng mandum jih sabu-sabu, mandum jih sabu. Jadi han item jroh zan dilée nyoe, pasti yakin teuh. Ha, rumoh-rumoh ubé raya ipeugah mandum bak abah ureueng gampông jih sabu-sabu. Nyoe cit ka yakin laju. Nyoe nyang na peugah jih sabu-sabu sidroe dua ureueng sampéng rumoh, sabab gobnyan han ék geubloe kulkas, jih ék ibloe. Mata peujroh zan laju keudeh beugöt. Ni na nyan cit péng jak keureuja, cit péng kirém lé ngon. Di zan nyoe meunoe han jeuet tapeungeut. Rasa, rasa lam até, han jeuet peungeut rasa. Rasa tidak pernah berbohong, han jeuet berbohong rasa. Nyoe masin, masin, meunyoe tabeuet, tabeuet. Nyoe göt, göt, meunyoe brôk, brôk. Hana meusti, nyoe ka ma'ruf jih lam gampông. Memang sabu-sabu, nyoe hana meusti beutangieng tadi. Mangka rata bah ureueng jih sabu-sabu. Nah, suah beutangieng tadi. Memang nyang sidroe dua ureueng sampéng rumoh. Boleh jadi nyan fitnah, boleh jadi ureueng sakét até keu jih. Nah, hideh jeuet tapeujroh zan di ureueng sidroe dua nyang peugah lagèe nyan. Mam ureueng meusaboh gampông ka, han item lé jroh zan teuh nyan. Han item lé kheun lé até teuh. peue nyoe peue kon, hana ikheun peue nyoe peue kon lé nyan. Nyang ka jeulaih. Telah meriwayat oleh Salma radhiyallahu anha, berkata ia, "Aku dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa minum khamar, tiada diterima oleh Allah Ta'ala amalnya 7 hari, 7 uroe han geutueng, maka bahwasanya dihilangkan oleh Allah Ta'ala akan akalnya, maka tiada diterima daripadanya kebajikannya 40 hari. Maka apabila ia mati dalam 40 hari itu, hal keadaannya telah bersabda, telah berkata anak Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, aku dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda ia, apabila mati orang minum khamar daripada seorang daripada hamba Allah empat kali minum, tanya menyiksa oleh Allah Ta'ala atasnya dengan beberapa siksa, dan disurat namanya pada Sijjin, dan tiada diterima daripada mereka itu akan sembahyangnya, dan puasanya, dan sedekahnya, melainkan jika ia taubat daripada dosa tersebut." Geupeugah lé Salma, Salma, nan ureuëng nyoe na Salma. Apabila ureuëng nyan geukonsumsi khamar, nyoe han geutueng amalan 7 uroe. Meunyoe geukonsumsi khamar sampai mabök, nyoe han geutueng amalan 40 uroe, 40 malam. Geukonsumsi khamar hana mabök, han geutueng amalan 7 uroe. Meunyoe konsumsi sampai mabök, han geutueng 40 uroe, 40 malam. Apabila maté lam keuadaan mabök nyan, meusambong ngon maté laju. Nyan na hadis laén nyang diriwayat lé Ibnu Mas'ud. Disuratkan namanya pada Sijjin. Nyan maté nan gobnyan ka na bak neuraka Sijjin. Dan tiada diterima oleh Allah Ta'ala teukeudi udeb akan sembahyangnya, dan puasanya, dan sedekahnya, melainkan jika ia taubat daripadanya. Nyan kalau ureuëng piep khamar, ureuëng konsumsi khamar, han geutueng amalan lé Allah, sembahyang han geutueng, puasa han geutueng, sedekah han geutueng, dan amalan-amalan laén mandum han geutueng. Han geutueng, han geubi pahala lé Allah. Syiar sunat untuk peumeugah agama, sunat. Watée droe sunat, nyan kan watée keupeue tasyiar teuma. Geubi watée, meunyoe Ramadan, siuroe uroe raya Ramadan, meunyoe uroe raya haji, peuet uroe, maka watée droe hinan. Ha, kana ureuëng syiar-syiar dakwah, duek dakwah di malam Teungku Wahid. Nyang takomentar kan seupôt nyoe, malam nyoe dakwah. Seupôt takomentar, tasyiar, nyan syiar nan jih. Peugah bak ureuëng, sunat lagée nyan. Cuma meuhana tapeuduek dakwah lé, keupeue tawét takomentar, memang dakwah hana. Memang watée droe hideh, keu hideh. Hana, na masalah ngon huköm. Cuman huköm teukeubie sa uroe raya haji, dua uroe raya haji, lhée uroe raya haji, peuet uroe raya haji, nyan sa uroe raya Ramadan, huköm sunat. Mukabalah sunat, huköm jih makruh. Mukabalah sunat, huköm jih makruh. Kon lam watée 5 uroe nyan teukeubie tanyoe. Ya, meuseu Teungku Imum. Pak Teungku Imum. Lheueh seumayang Maghrib kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Singoh Maghrib lagée nyan geupeulaku. Meuseu. Ha, nyan makruh huköm jih. Kon lam watée droe. Nyan kalau neupeugah keu pép-pép ureuëng. Peugah keu pép-pép ureuëng, peue nyoe hat teukeubie keu pép-pép ureuëng rumoh. Ha, nyan ureuëng tuha pép-pép. Nyan ureuëng troh peumuda icok nyang tiek lam kulah baki. Inoe hat teukeubie hana mampu habéh. Ya, na muphom Teungku? Teukeubie bak 5 uroe nyan sunat. Seulaén 5 uroe nyan teukeubie huköm jih makruh, mukabalah sunat huköm jih makruh. Tapakai keu ubat. Jeuet. Tapi bah hana ubat laén. Bah hana ubat laén. Andai kata hana tapakai barang nyan keu ubat, barang mabök nyan keu ubat, barang laén hana, sungguh maté. Sungguh maté meuhana tapakai barang mabök nyan keu ubat, barang laén jih hana. Nyan jih pakai hana peue. Nyan bék ilée deuek nyan. Lheueh bui bangké lom. Bui bangké. Kon bui udeb, kon bui tasie. Bui bangké. Hanyot lam laôt. Keunan deungon surah, surah jameun. Surah jameun. Hanyot lheueh bangké bui lom. Jeuet pajoh untuk bertahan hidup. Meunyoe hana takonsumsi barang nyang mabök nyan, geutanyoe sungguh maté teuh, memang nyan ubat di tanyoe. Ubat laén hana. Nyan jeuet ka hana peue-peue. Untuk sekedar seulamat teuh mantong. Meunyoe na barang laén keupeue nyan. Jinoe keu lé ureuëng peugah anggô, meunyoe sesak nafah tapajoh tupée. Jeuet pajoh tupée han, han jeuet pajoh tupée. Han tupée grôp-grôp ujong u, tupée. Han tupée, tapée, tipée, lhée macam ya. Tupée, grôp-grôp. Meunyoe tipée, ipeungeut lé gob, pada-pada nyang peungeut gob. Meunyoe tapée, tapée, tapée. Tupée geupeugah lé ureuëng peugah jeuet pajoh, keu ubat, keu ubat seusak, keu ubat nyoe, keu ubat jih. Jeuet meunyoe hana imeukat lé asma i keudè jeuet. Bak tajak bak jatim, hana lé ubat seusak nafah KB. Barô jeuet adrop tupée. Meunyoe na ubat, ubat rumoh sakét keupeue dak pajoh tupée. Nyang geutanyoe kana model nyan, ateueh kueh parék, meurumpok linong. Pok linong. Tiek ateueh jalan, cok lham, tum, koh iku. Iku deungon mèt-mèt. Mèt-mèt iku. Nyoe lôn kalon, pajoh ata nyan. Pajoh udeb-udeb. Hareuem. Hareuem. Keupeue ipeugah lé ureuëng ubat kuat. Sang-sang nit ubat kuat di keudè sang. Ka cukôp pungo ureuëng tu. Nyan-nyan tapajoh keu ubat kuat. Ka nyoe, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Dengan beureukat Nabi Mustafa, cita-cita neusampaikan, neupeuamphon mandum desya ibu bapa gurée sajan. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dul amin. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dul amin. La ilaha illallah, minallah narjut taufiq, bijahi Rasulillah wa Abi Bakrin Siddiq. La ilaha illallah, minallah narjut taufiq, bijahi Rasulillah wa Abi Bakrin Siddiq. La ilaha illallah, minallah narjut thawab, bijahi Rasulillah wa Umar ibni Khattab. La ilaha illallah, minallah narjut thawab, bijahi Rasulillah wa Umar ibni Khattab. La ilaha illallah, minallah narjul ghufran, bijahi Rasulillah wa Utsman ibni Affan. La ilaha illallah, minallah narjul ghufran, bijahi Rasulillah wa Utsman ibni Affan. La ilaha illallah, minallah narjur ridha, bijahi Rasulillah wa Aliyil Murtada. La ilaha illallah, minallah narjur ridha, bijahi Rasulillah wa Aliyil Murtada. La ilaha illallah, minallah narjul qabul, bijahi Rasulillah wa Fatimah binti Rasul. La ilaha illallah, minallah narjul qabul, bijahi Fatimah binti Rasul, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rahmat Allah dan sejahtera atas Nabi penghulu kita Muhammad dan keluarga serta seluruh sahabatnya. Ya Allah, ya Allah, irhamna wal muslimin. Ya Allah, ya Allah, ighfir lana wal mu'minin. Ya Allah, ya Allah, neusayang ureuëng muslimin. Ya Allah, ya Allah, neupeuamphon ureuëng mukminin. Ya Allah, ya Allah, neusayang ureuëng muslimin. Ya Allah, ya Allah, neupeuamphon ureuëng mukminin. Cuma sekian, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.